اسمها فرنسية. براد بيت يا Est-ce que tout le monde m'écoute? Est-ce que tout le monde m'écoute? تقول كد الملح يا tout le monde t'écoute, tout le monde دوك اسمعوا. Si vous m'écoutez bien, Inch'Allah, on va commencer. En fait, j'ai vu qu'il y a toujours de la désinformation et essayer de faire passer la victime pour un bourreau et de faire du victime du bourreau un héros. يحوسوا يعملوا من الفو حقيقة ومن الحقيقة un faux كيف يقولوا. Donc avec ces منذ مدة وأنا يعني moi je suis en train de parler de la manipulation des médias. وحب يديرها en فرنسي زعما باش يسمعوها لي فرنسي زعما باش المنظمة الدولية بصح ما قدرش ما قدرش ما يفكرش en فرنسي. Surtout des médias algériens concernant les massacres en Algérie, concernant tout ce qui s'est passé en Algérie pendant les années 90 jusqu'à maintenant. Il y a toujours des médias qui parlent de la façon, comme d'habitude, des années 90, avec les mêmes méthodes, en essayant de coller aux victimes, les crimes des bourreaux. قولوا لي يرحم باباكم هذا يكتب كتاب بالفرنسي ما تمسخروش يا ناس. Ça qui continue jusqu'à aujourd'hui. Et pour ça, j'aime toujours rappeler à ces éradicateurs et à la presse éradicatrice et à ces intellectuels éradicateurs ce que disait Malcolm X sur les médias et sur la presse de mensonges. Tu es là pour appuyer la thèse des généraux, des fascistes et des criminels. Tu viens après pour me dire que Ben Talha, dans tout Ben Talha, on a arrêté que cette Nasser. Les autres, جابوهم من بعد 10 سنين 5 سنين dans une télévision يحكيوا. حتى أنا نقول لك je vais vous dire quelque chose. أنا في le jour du procès مع ناس يعني personne ne peut croire à des histoires comme le régime, il peut la faire avaler à un peuple et à l'Occident. L'Occident. Même le bouclage, vous ne l'avez pas fait. Donc, vous êtes responsable, si je ne dis pas celui qui a tué avec la hache, vous avez contribué ou vous étiez le premier responsable du massacre de Metalha. Sur ces 4 points, dans n'importe quel tribunal pénal international, vous serez condamné. فهمتوا؟ vous serez condamné dans n'importe quel tribunal pénal international. شو كاين بزاف لي تريبيونو pénal international. كاين واحد وقت dans n'importe quel tribunal pénal international. Et ils vont vous ramener des spécialistes, que ce soit militaire ou civil major, vous serez condamné. Vous avez laissé ces gens mourir. شوف فيديو كيما هادي يا سويدية
لو كان ما تريبونديش عليها تسمى الشعب الجزائري كاع يعرفك باللي كذاب، ما قدرش تريبوندي سير. غير لي بيان سور لي يقول لك ما كاش، انا ماغري هما لازم نحيي العسكر، لازم نطربق الجيش الجزائري كيما الصهيون اللي يخدموا معاهم هذوك بون باينين. كاين بزاف الناس تركاتي كيف يقول لك، باسكو هادو شواهد ما تقدرش تهرب منهم، امبوسيبل تهرب منهم. كاين يجي يقول لك انت راك مع توفيق، مع انا ماني مع حتى واحد، انا وريتك ماشي اللي نقول لك، اني وريت الجهاديين اللي كانوا في الجزائر وشاهدوا وهضروا وكتبوا خلاو كتابات يقول لك لي بارول سون فون لي زيكري ريست. كي تفهم هاد لافراز حبيب، ولا قول فرونسوا جاز يفهم لك لافراز هادية، باسكو هو اللي يقريك فرونسي بصح مازال ما نجحش. دي زاني 20 سنة وانت في فرنسا ولا 25 سنة انت في فرنسا مازال ما تعلمش تهضر فرونسي. حنا تعرف المستوى تاعك ماشي فيك سي اون رياليتي. لي كيفاش 25 اون فرونس مازال ما تعرفش تهضر. نعلبوها ماشي لغتك على كل حال، بصح كومام 25 في بلاد تي ميتريز لا لونغ، مازالك ما تعرفش تهضر. بعد قصها بالعربيه ومن بعد قال لك فرونسوا جاز ديرها اون فرونسي، باسكو درت زوج، هذه حبيت ديرها اون فرونسي ودرتها اليوم، هاي ما خرجتش سمعتها كي كانت تمشي اون ديريكت تحصل في الجيش وكذا. دونك